Nyob zoo, tam sim no peb muaj ntawv Hmoob los nyob rau ntawm lub Google no lawm. Yog hais tias leej twg tsis tau paub ntawv Hmoob los yog hais tias nws nyuaj rau qhov koj yuav mus sau ntau yam ntawv ua ke ces koj tsis tas yuav mus nyuaj siab rau lwm yam, koj nkag mus rau Google, koj yuav sau ntawv Hmoob mus koj mam li txhais los tau, tab sis mas koj yog hais tias nyob li ntawd koj paub ces koj sau ntawv Nplog mus koj mam li txhais los tau, los yog ntawv Thaib los kuj tau ib yam. Kuv yuav sau hais tias ควรรักษาตัวยังไงจากแบคทีเรีย. Ntawm no kuv yuav sau txog kab mob nkag mus txhais rau nej saib seb nws zoo li cas no na. Tam sim no nws zoo li no, yog tias nws muaj teeb meem txog ntawm qhov tias nej tsis txawj nyeem ntawv Thaib los yog tias nyeem tsis tau no ces nej tuaj yeem mus txhais tau nyob rau qhov ntawm no. Nej taus mus rau pem lub nyob sab xis saum kawg nkaus saum no, ces nws muaj qhov tias txhais phas xas los yog tias ntawv Thaib tias pem phas xas no. Ces nej pom los ntawm no, nws pom tawm los no yom, rau qhov tias kuv twb txhais ua ntej lawm ces yog tias nej xav tau txhais ces nej nkag mus rau peb lub ntxiv hauv no. Tam sim no ces nws tawm qhov tias phawm phas xas yom, yog tias nej txhais ua ntawv dab tsi los tau, nej nkag mus rau qhov phas xas phawm tawm no, ces nws tawm tau ntau phas xas los. Nws tawm tau ntau phas xas los no rau nej lwj ces nws zoo li no yom. Nws zoo li no tab sis mas kuv txhais ntawv Hmoob rau nej saib ua ntej na yom. Ces nej cia taus mus rau kab ntawv Hmoob no ces kuv twb yeem txhais rau nej. Nws txhais tau li no rau nej. Los yog hais tias nej txhais ua ntawv Nplog ces nej kuj rov qab hloov qhov qub no dua xwb. Nws kuj tsis nyuaj, yooj yooj yim xwb thiab. Ntawv Nplog no na. Ces nws tuaj yeem nyeem tau li no. Yog tias nej tsis paub ntawv Thaib los yog tsis paub ntawv Nplog, los yog tias nej paub lawm tab sis mas nej xav muab txhais ua lus Hmoob kom nej nkag siab txog tias tus ntawv Hmoob nws zoo li cas no ces nej twb yeem txhais tau li qhov kuv qhia nej tag los ntawd. Es ua tsaug ntau.